Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Como ustedes ya saben, mi canal es Isidorita Love Arrows. Bueno, suscríbanse aquí en el botón de aquí abajito que es rojo y por favor comencemos con el video. Y si les gusta el slime como a mí, denle like y si no, también. Bueno, vamos a comenzar con el video. Bueno, este video se va a tratar sobre slime, que me dieron nuevas recetas, por ejemplo, como para hacer un slime. En este caso no es slime, esto es como porcelana fría. Tú lo dejas enfriar y por un día en algo helado, por ejemplo, igual lo puedes dejar en el refrigerador, en el congelador. Bueno, entonces si lo dejas, la cosa es que si lo dejas enfriar un ratito, o puede ser un día si quieres que te quede muy duro, o depende de cómo quieres que te quede tu figurita. Entonces, esto es como porcelana fría, como les dije, se pega un poco, pero la porcelana fría no se pega, así que esto por eso no es porcelana fría. Y aparte que acá atrás dice para leerlos en español y en inglés. En inglés es Enoji Art Clay y en español es arcilla de aire. Bueno, me dieron las recetas que se podía hacer con harina, champú y bórax. Y si no tienen bórax, se pueden hacer con una pizquita de bicarbonato y agua. Y el bórax, a propósito, es una mezclita con agua y bórax y le echan la cantidad, depende de cómo quieres que te quede tu slime. Bueno, en este caso, yo no lo hice, pero tengo pretendido hacer un slime, pero no tengo que nada de fritar. Porque este slime es un slime fluffy. Si fuera slime, fuera uno de los caracterizados slime fluffy, porque los slime fluffy quedan así como súper suavecitos y que no se estiran tanto. Miren, los slime fluffy no se les puede hacer así porque se les hace un hoyito, o si no queda como una tela de araña. Bueno, miren, ahí en este caso como que quedó un poco más. Bueno, pero la otra era de crema de afeitar, bórax, crema normal para cara, talco, puede ser colorante, igual que es algo que nunca puede faltar en un slime, y puede ser líquido para lentillas, el activador, o igual puede ser detergente. Bueno, el otro puede ser acetona. La acetona, no sé si funciona este slime. No me reclamen abajo en los comentarios si no les funciona, porque no sé si funciona este slime. Bueno, igual creo que funciona porque tiene casi todo. Igual se puede hacer con silicona o con pegamento blanco, o con la fría, con la blanca, como le digan en su país. Me dejan acá abajito en los comentarios cómo le dicen en su país. Bueno, igual hay un canal que me gusta, que les digo que les recomiendo que pasen por ese canal porque es mi compañera y me cae muy bien, así que les recuerdo que después de este video pasen por el canal de ella, que se llama Rafaela Uyauyo. Bueno, entonces igual pueden pasar por el canal de Erika González, que es mi prima, y ahí creo que van a subir otro video, y vamos a subir un video de expectativa versus realidad, pero después se tuvo que ir, así que no alcanzamos a hacerlo. Y ha hecho uno de útiles escolares comestibles, pero es uno solo, que es un clásico. Bueno, pero les digo que pasen por ahí porque ese canal es muy divertido. Y bueno, me dicen acá abajito en los comentarios si les resulta el slime. Bueno, igual este
slime, les digo que no es slime, pero lo pueden ocupar como slime. Y esto, por si acaso, no le corten esto porque ahí dice Close the zipper back. Y ahí tenía esa cosita, así por ejemplo distintos, así como ropa para aquí, para que uno los rompa. Así, pero aquí es Ziplocs. Ziplocs que se hace así. Suena. Este es Ziplocs, así que bueno. Si quieren hacer estas recetas de slime y tienen todas las cosas en su casa, bueno, los invito a hacerlo y que les quede muy bien el slime. Y bueno, acá abajito en la descripción igual les voy a dejar, ¿cómo es que se llama esto? Les voy a dejar los canales que les recomiendo que pasen. Así que bueno, nos vemos en el siguiente video.